Felly, dyma ni wedi cyrraedd y feirniadaeth, ni wedi penderfynu pwy sydd wedi creu'r het bwced gorau yng Nghymru. A jyst cyn i ni fynd i'r feirniadaeth, mae Geraint a Tim yn cadw cwmni fi fan hyn. Mae rai fi weid, oes ni wedi cael yn sbwylo dros 5,000 o hetiau bwced wedi cael i dylunio. Felly, ni wedi cael bach o waith yn penderfynu pa rei oedd y rhai gorau. Felly, diolch o galon a ni wedi cael hetiau o blant dros Gymru, gyfan plant o ysgolion o bob math, cynradd, uwchradd, ysgolion Cymraeg, di-Cymraeg, crefyddol, ysgolion preifat. Felly mae wedi bod yn grêt gweld siwgament o blant yn bod yn creadigol yn dylunio i hetiau bwced. Just i'ch atgoffa chi felly o ran beth yw'r wobr i'r enillydd. Wel, fe fydd set o hetiau i'r dosbarth cyfan gyda'r dyluniad buddigol yn cael ei creu. Felly fe fydd pawb yn eich dosbarth chi yn cael het. Fe fydd cyfle i'r plentyn hefyd i oelio sesiwn hyfforddi tîm Pêl-droed Cymru yn y Gwanwyn a hefyd arreg bach gan siop Spirit of 58 i'r 4 nath gyrraedd y brig. Felly, Geraint, fi'n gwybod chi wedi bod yn gyfrifol am ysgrifennu'r feirniadaeth. Felly, na i paso fe draw ato chi. Wel, diolch yn fawr, Sionet. Oedd y safon fel ti'n dweud yn uchel iawn, ac yn amlwg does ddim prinder dylunwyr ifanc talentog yng Nghymru heddiw. Ond da ni wedi llwyddo i gael lawr i rhestr fer o 4 het. Yn gyntaf mae Zaccia Johnson o Rydaman, oedden ni'n hoff iawn o siap y ddraig yma efo'r llythyren ec am Gymru o gwmpas llun cwpan y byd. A'r fflam efo'r geiriau yma o hyd. Mae o'n ddyluniad trawiadol iawn, ond ella chydig bach yn gymleth i'w roed o ar het, dweud y gwir, yr anffodus. Wedyn, Penny Grais, Ysgol y Dderwen, Caerfyrddin. Da ni'n hoff iawn o'r lliwiau ar hon, a'r geiriau yma o hyd yn mynd y gwmpas y band canol. A mae'r galon efo bathodyn Cymru yn ganol y galon yn wych hefyd. Di'r ysgrifen man wrth dop yr het ddim yn ymarferol, ond sa'n bosib roed hwnna ar y label ar ymyl yr het. Wedyn, Ifan Alun Midwood o Morfa Nefyn, Ysgol Uwchradd Botwnog, mae hwn yn gynllun crefftus iawn y ffordd mae'n cyfuno lliwiau a dyluniad kit Tîm Cymru a defnydd dyfeisgar hefyd o'r Q am Qatar a'r flwyddyn 2020. Mae'n dyluniad clefar iawn, hynod o drawiadol, ond eto, ella chydig bach yn gymleth i roed hwn i gyd ar het. Wedyn, Lili Wen Morgan o Rhuthun. Mae hwn yn syml ac yn drawiadol. Lliwiau Cymru yn amlwg a'r geiriau hen wad fan haden sefyll allan yn ebyn y cefndir du. Da ni'n hoff iawn o hwn. A dwi'n hoffi'r cynllun pêl-droed ar dop yr het hefyd, ond eto mae'n bosib fysa hwn yn creu problem efo cynhyrchu'r het. Ond 4, fel dyn ni'n dweud, da ni wrth yn bod efo'r 4 het yma, a fysa unrhyw un yn wedi gallu ennill sy'n hapus iawn. Ond mewn cystadleuaeth safonol iawn, yr enillydd ydy Penny Grais o Ysgol y Dderwen Caerfyrddin. Llongyfarchiadau i Penny. Llongyfarchiadau enfawr i ti, Penny, a Tim, ti yw'r gŵr fydd yn gyfrifol am greu'r het. Felly, oes cwpl o sylwadau dy ti am dyluniad Penny? Wel, 2 peth, really. Obviously, mae'n link i Gareth Bale efo'r calon. Ac y lliwiau hefyd, ond dwi'n meddwl mae just sefyll allan, really. A bydd efo'r geiriau ar y top, mynd ar tab ar yr ochr, so bydd o'n sefyll allan ar yr ochr hefyd, dim just y ffrant o'r het hefyd, so da iawn i ti. Helo, fy enw i yw Penny Grais a dwi'n disgybl yn Ysgol y Dderwen. Rwyf wedi bod yn rhan o'r Welgoch ers pan oeddwn yn 2 oed a dwi'n joio cefnogi Cymru. Diolch yn fawr iawn am dewis fy het bwced, dwi'n gyffroes iawn. Come on, Cymru!